Dongi Romuse hatani Adonai tu si Musa songonon. Dokma tu Aaron do tu akanak nai songonon. Odo patik taringo tu pelian si tutungon. Ia pelian si tutungoni ikut tok-tok galak di panutungan na. Di atas langga tani manipat sabongin nai. Saat go di manogot ikut tok-tok galak taheapi di atas langga tani. Ikut sulukono ni malimima bajuna do sarawalna rap sian haina halus rap sian haina botar tu dagingna jala buatonna do sirabu ni pelian situ tungoni dung sudah dipangan napi di atas langga tani jala use hononna doi di labung langga tani dungi ikut tanggalanna musi pakaian nai jala sulukonon na akapakean na asing jala buanon na sigabuni tu balia ni paksarawan tu sada inganan na iyas ia api nagalak di atas langga tani nasotu pamitop ikon pagalaho ni malim gadup sogot soban di atas na jala patok dingon na di atas na pelean si tutungon jala tutungon na di atas pultahan niaka pelian hama uliation ikut tok-togal api di atas langgatan nasutu pamitop jalo do patik taring tu pelian si panganon ikon aka anak ni agod do mameliosa di adopan ni Adonai di atas langgatani ikon sahala sian sida mabuat sapul siani sian itak ni pelian si panganoni do sian miakna do sado hamijon na di atas ni pelian si panganoni ikut tutungon na doi di atas langgatan by dauban na usus jabak pagningotan di Adonai alayang go na lobi siani ikut panganon di si Aaron do akanak nai ikut na sonia somat do panganon na di ingana na beria di alaman yudung-udung pagluhutan ni do panganon na sida dang jadi masaona magdongan nasom jabak na sida mai huleon siya pelian api akan natuau ikon na belia sehari doi suang songon pelian pagdosan do pagsalan nasa bawah di tonga-tonga di pinopag ni siakon jari do mangato siani imagabe uhum sa leleng ni leleng na go di pinopag muna siya pelian api akan natu Adonai manangise na majama kai ikot badia hian ibana Tungi Romuse hatani Adonai tu si Musa songonon. Odo pelean si pelehonon ni si Aaron do akanak nai tu Adonai di ari panahatan ni pamiayon tu nasida sapak 10 epa itak na lamot bay pelean si panganon hari-hari satongana manogot nai na satongan nari bodari nai di bagasan balanga magdongan miak do pauliona ikut takas ginoring buhanonmu dungi pongkol-pongkol ni pelean si panganoni pelehononmu bayan uap na usus di Adonai ikon malim na uminiahan sikat nai sian aka anak na papain songoni ima gabehum na hot sa liling-liling na sadok ikut tutungon di Adonai doi ay nasa pilihan si panganon pinilihon ni malim ikut sudah doi tutungon dan jadi anggo panganon. Romuse hatani Adonai tu si Musa songonon. Paboama tu si Aaron do akanak nai odo patik tangok tuak kapelian pagdosaan diinganan paniatan ni pelian si tutungoni seaton do pelian pagdosaan di hadapan ni Adonai imana badia sahali malim nama melion pelian pagdosauni laosido mangaton ikon diinganan na badia ido panganonna di halaman ni udung-udung pagluhutani manangisi nama jama sibuk ni peliani ikut badia hian ni bana jala manangisi nama mistikon siang muda na itu sada pakaian ikut susian na donang takpistiki diinganan na badiai ia hurut tano pangalopaan nai
ikut tapokot do. Alai tung suga di bagasan udot to baga di lopa, ikut takas do usaona jalalusoana di bagasan aek. Nasa bawa di tonga-tonga ni akan malim mangan siap peliani. Ay nabadia sahali doi. Ale anggo nasa peliat pagdosaan. Anggo pola takbuan sian mudag na itu bagasan udung-udung pagluhutani bain pagdengkanan. Dan jadi panganon na diinganan nabadiay. Ikut tutungan na doi di bagasan api.